Siemanko wszystkim, z tej strony Bicu Motovlog. Chciałem wam dzisiaj przedstawić w sumie ze swojego pokładu SV-ki. No co, mogę wam powiedzieć jedno, ojciec poszedł po rozum do głowy, sprzedał czopka, jak ja to nazywam. Sprzedał czopka, no i kupił sobie XJ 1300. Tak na niej wygląda. Fajny motorek. No to ma 146 koni chyba z tego co kojarzę. Jest to motocykl z 2007 roku. Tak jak widać, zadowolony z nowego zakupu. No motorek jest fajny, no. Jechałem nim, miałem okazję. No niestety, ale to jest jeżdżący szatan. I trochę się boję tym jeździć, jak na razie. Nie mam takich umiejętności. Mój jest taki lekki, poręczny, mogę nim manewrować gdzie chcę, tylko wala się w zakręty jak głupi. No a niestety, ale no FJ-era już taka nie jest. Ten laczek 180 daje jakby swoje. Jest to taki jeżdżący klocek, ale moim zdaniem elegancki klocek, fajny motocykl, no na pewno lepszy niż czopek. No ja to tak się śmieję, czopki to ani nie hamuje, ani nie przyspiesza. No po prostu to jest jeżdżąca kanapa, ale no kto co lubi. Ja po prostu nie lubię czoperków. Fajnie to wygląda, ale no i miałem okazję tym jechać i powiedziałem definitywne nie. Jak będę miał 80 lat i będę na tyle sprawny, to może na chopera usiądę, bo na ścigacza już raczej nie zasiądę, bo jest to dość niewygodne. Na ścigacza raczej nie zasiądę, ze względu na to, że po prostu będzie mnie kręgosłup bolał. A taka FJ-terka, ja myślę na następnym moto na pewno nie polecę tak grubo. Ja mam 3 typy w sumie. Mam FJ-terę, to znaczy nie FJ-terę, tylko VFR-kę, Hondę CBR F4i. No i myślałem o Fazerze, ale 600, tak, VFR 800, no to ma 109 koni, czterocylindrowa jednostka V, do tego V-tek, no kurczę, ogień. Tak przynajmniej mi się zdaje, że ogień jest. Nie miałem okazji jechać nigdy, ale generalnie myślę, że motocykl jest fajny. Siedziałem, oglądałem, ale wtedy jeszcze nie było pomysłu w ogóle na 800, tylko wtedy chciałem albo GS-a 500, albo SV-kę. No i wyszło, że mam SV-kę i w sumie cieszę się, że kupiłem SV-kę, bo z tego co wiem, GS-y bardzo szybko się nudzą. To jest motocykl tak zwany jednosezonowy. Jednosezonowy motocykl. Także bym pewnie już kombinował, aby zmienić motocykl, a niestety no, na worku pieniędzy nie śpię, także to niestety, ale są koszty. To nie jest samo kupno motocykla, ale rejestracja, jak ściągasz z zagranicy, tłumaczenie kwitów. Akurat ona była z Belgii, to tam dość fajnie to wygląda, bo belgijskie przetłumaczenie papierów to jest koszt około 50 zł, no a za angielskie ojciec chyba zapłacił 180 czy coś takiego, no także to już jest dość sporo. Plus karta pojazdu, plus te wszystkie pierdoły, to można powiedzieć 800 zł na rejestrację, plus zalanie motocykla do pełna, żeby sobie dzień bądź 2 pojeździć. To jest, myślę, że minimum. No i ja taki motocykl może i bym chętnie kupił, ale to dopiero jak będę w stanie ogarniać to wszystko, czego aktualnie się uczę jeszcze na motocyklu.
No i co tu dużo mówić, ale no jakbym miał taką 1300 pojemności, ale w V-ce, to myślę, że nie byłoby mocnych. A no i chciałbym wam się pochwalić w sumie, bo nie wszyscy wiedzą, zdałem egzamin na kategorię A2, także już legalnie mogę sobie śmigać SV-eczką. Tak, mam 25 kW wbite w dowód. Na moc, wiadomo, jak w papierach, to tak musi samo być w rzeczywistości, jeśli chodzi o motocykl. 25 kW w dowodzie, 25 kW ma silnik. Powiedzmy. Ja teraz to mogę być trochę bardziej małomówny, a tam gdzieś zaraz postaram się ojca przepuścić, żeby trochę pokazał, jak szaleje na winklach. O, tu pełno kamuszków jest. No jeszcze się uczy. Widać, że jest niepewny. Tym bardziej, że dzisiaj drugi raz FJ-erą jedzie, także na czopku to trochę mu to żwawiej szło, już się przyzwyczaił. A niestety nowy zakup, nowy trening, nowe wyczuwanie motocykla. A to jak widać, górka, zakręt, górka, zakręt. Trzeba uważać, bo tutaj nieraz już się spotkałem z akcją typu, że auto ścinało drogę. A tutaj to jest rzecz normalna, bo tak zwani mistrzowie prostej chcą się wykazać na winklach, jeśli chodzi oczywiście o jazdę autem, no i coś im nie wychodzi, muszą te zakręty ścinać. Także tak to mniej więcej wygląda. Zresztą co ja wam będę dużo mówił, tu parę filmików jakby na moim kanale z tego miejsca dokładnie jest. A teraz wam powiem, gdzie to jest. To jest droga między Smólnikiem a Kowalem. Taka leśna, fajna dróżka. No powiem wam tak, SV-eczka się mnie słucha niesamowicie. To jest właśnie ten motocykl, z którym będzie mi się cholernie ciężko rozstać, jak będę chciał ją sprzedać. Bo po prostu no te 72 konie, w sumie 25 kW, przepraszam, 25 kW fajnie chodzi. Jedynie co bym zmienił w tym motocyklu, to jest przedni zawias. Jest troszeczkę za miękki, on ma tendencję do nurkowania, ale myślę, że jak już ktoś ogarnie jakby jazdę z V-ką na tyle dobrze, to nawet na tym zawieszeniu jest w stanie spokojnie ogarniać winkle. Zbijemy sobie redukcję biegów i poczekamy za staruszkiem. A może zsiądziemy z moto i go nagramy, jak jedzie. O, to będzie najlepszy. Jedzie dawca. No i wracając do tematu, no niestety się nie udało zrobić tego, co chciałem. Taki mały problem techniczny był. Dużo ludzi do SV-ek na przykład wkłada zawieszenie z Gixa K1. Nie wiem, jak to się sprawuje, ale myślę, że to jest zbyt twarde. To już jest typowo sportowy zawias. A no, ja kupiłem SV-kę właśnie po to, żeby komfortowo jakby wybierała dziury, które są jakby na nierównościach.
O, a tu właśnie miałem wam pokazać to jeziorko, które się znajduje, ale nigdy nie miałem okazji. Bo zawsze był problem natury, że padała mi kamera. A jeszcze podjedziemy, bo widzę, że ojciec mnie w lusterku szuka. Ojciec mnie w lusterku szuka. Jedzie, bestia. Fajny motorek. Jakby mnie było stać i bym miał pełne A plus umiejętności, czemu by nie? Ale przede mną jeszcze sporo nauki. A ja ogólnie mistrzom prostej, jeśli chodzi o motocykle, mówię stanowcze nie. Lubię sobie tam czasami przypierdzielić, nie powiem, że nie, ale myślę, że to każdy. Ale tak ciągle jeździć z taką dla mnie hardkorową prędkością rzędu 170-180, bo na drogach, gdzie jest ograniczenie do 90, to jest takie lekkie igranie się i proszenie o śmierć. Także no myślę, że to już kwestia indywidualna, kto co woli. Ja wolę się cieszyć dłużej motocyklem i sobie po prostu pyrkać w porównaniu do tych zabójczych prędkości przelotowych. I to jeszcze rozumiem, jakbym miał sprzęt taki jak ten, jechał 180, to ten sprzęt nie odczuwa tak jak SV-ka. SV-ka do 150 to jest szatan, ale powyżej 150, no niestety, ale no to jest tylko 650, a nie litrowa SV-ka. Litrowa SV-ka, no myślałem się, że też idzie, dajmy na to, do 200, a później jest już zmulona, no bo to niestety, ale to jest V-ka, tak? Tylko że V-ka V-ką, a generalnie, że jakby postawić rzędówkę Horneta, dajmy na to 600, która nie wiem, tam nie za bardzo się orientuje, ma około 100 koni, no powiedzmy tam 90 czy 80 coś i taką SV-kę, która ma 72, no to uwierzcie mi, że no można SV-ką spokojnie Horneta objechać. To jest bardzo duża różnica, jeśli chodzi o konie, bo to jest z rzędu 20 koni, ale można, to jest do zrobienia, tym bardziej, że zaraz wam coś pokażę, no kurczę, co ja będę, nie będę gołosłowny. No ktoś to istny szatan jest. No i co jest fajne w SV-ce, że mogę sobie manetkę na maksa dokręcić. Nie boję się, że mi na koło pójdzie. To nie jest żadna tam hardkorowa maszyna rodem jakby zgarnięta z toru. To jest taki naked w owiewkach, jak ja to mówię. Przez co jest... O kurde, jakie dziury. Przez co jest troszeczkę bardziej komfortowa. No zawsze jak tak sobie jedziemy autostradą prędkością rzędu 160, to można sobie takie coś zrobić, tak zwanego gargulca, zgarbić się, no i ciśnie się, tak? I tego wiatru się tak nie odczuwa, ale w FJR jest jeden zajebisty bajer. Można sobie, ma tam elektryczną szybę i ona jakby automatycznie się podnosi. To jest zajebiste, to znaczy automatycznie. Musimy wcisnąć przycisk i ona nam się podniesie, ale ona jest na tyle wysoka, że jak jechałem nią autostradą, jak wracałem nią, bo wracałem nią na kołach, jak wracałem nią, to przy prędkości rzędu 200 na autostradzie niemieckiej, przypominam, autostradzie niemieckiej, podniosłem maksymalnie do góry szybę, to bez najmniejszego problemu mogłem otworzyć wizjer, no i była bajeczka, nic mi nie wiało, także naprawdę było elegancko. A tu mamy to jeziorko, co właśnie wcześniej wspominałem. To tak jak byłem młodszy, to przyjeżdżałem z rodzicami na domki, bo tu też są w lesie takie fajne domki, przynajmniej były, no. One tam generalnie były z drewna, także myślę, że już są w bardziej opłakanym stanie, chyba że tam ktoś tym się zajmował i to konserwował. Ale no dotarliśmy na miejsce. Jeszcze jakiś krótki filmiczek z pokazu FJR wrzucę. Może nawet za chwilę mi się uda coś nagrać.
Także byłoby elegancio. I ogólnie z góry was przepraszam, że dawno nic na kanał nie wrzucałem, ale miałem ostry zapierdziel. Trochę pojeździłem, ale a to kamery zapomniałem wziąć ze sobą, a to wziąłem, ale okazało się, że jest rozładowana, także naprawdę sorki. Nie olewam was, chłopaki, dziewczyny, ale no niestety. Tak czasami bywa, że człowiek nie ma czasu na nagrywanie. Jest czas na jeżdżenie motocyklem, ale nie ma czasu na nagrywanie. Także trzymajcie się i taki mały walk around za chwileczkę będzie. Siemanko.